dufata akantu gatoya wikoreza Uwiteka. Tumubebeshe mizigo yetu, atatushindia majaribu. Tumubebeshe mizigo yetu, atatushindia mabaya. Tumubebeshe mizigo yetu. Mureke Zungu, mureke Zungu acurange, mumureke, mumwigireyo, mumurekere ikibanza. Siko so, yego, twagere. Tumubebeshe mizigo yetu, atakushindia mabaya. Tumubebeshe mizigo yetu, atakushindia mabaya. Tumubebeshe, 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 tumubebeshe mizigo yetu, atatushindia mabaya. Tumubebeshe mizigo, tumubebeshe mizigo yetu, atatushindia mabaya. atatushindia mabaya. Tuzamure, Tumubebeshe mizigo yetu, atakushindia, atatushindia mabaya. tumubebeshe mizigo, Tumubebeshe mizigo yetu, atatushindia mabaya. atatushindia mabaya. Tumubebeshe mizigo, Tumubebeshe mizigo yetu, atatushindia mabaya. atatushindia mabaya. Tumubebeshe mizigo, Tumubebeshe mizigo yetu, atatushindia mabaya. atatushindia mabaya. Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu usiyeshindwa, matendo yako ni ya ajabu. wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu usiyeshindwa, matendo yako ni ya ajabu. wewe ni Mungu, usiyeshindwa matendo yako. Tuzamure Imana ibiganza. Wewe ni Mungu, matendo yako. Mipangilizo tugeuke. Wewe ni Mungu, Mungu, Mungu. Akakaza Bwana. Wewe ni Mungu wa milele. Tugagusimbuka twese. 1, 2. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, matendo yako ni ya ajabu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, matendo yako ni ya ajabu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, matendo yako ni ya ajabu. Tukomere Imana yacu amashyi. Mungu anaweza yote. Haleluya. Amen. Tuvuge ngo akira ishimwe ryawe. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Akira ishimwe ryawe Mwami. Ni neza utugirira. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Yego. Zo. Twagiye. Tuvuge ngo akira ishimwe ryawe. Ishara komeze yitegure. Ndayicikiriza mu nzira. Imara muhe mikrofone. Sikorisha. Komeza usenge mu mutima.
komeza usenge mu mutima tuzamure Imana ibiganza. Haleluya, haleluya. haimidiwa Yesu wa milele vina ila sime haimele bale. Akira ishimwe ryanjye yewe mana we. Akira ishimwe ryanjye yewe mana we. Akira ishimwe ryanjye yewe mana we. Wumvise gusenga kwanjye yewe mana we. Akira ishimwe ryanjye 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 yewe mana. Akira ishimwe kandi Akira Gwino Bose Akira ishimwe ryanjye yewe mana we. Wumvise gusenga kwanjye yewe mana we. Zakuvuga Ami we zakuvuga bose babimenya. Akira indirimbo ivuye ku mutima. Akira amashimwe Yesu y'umutima wuzuye. Mugiye no gukomagira wasubije gusenga kwanjye mana we. mugiye no gukomagira Ami waranyiguriye wasubije gusenga kwanjye mana we. Akira indirimbo ivuye ku mutima. Akira amashimwe y'umutima wuzuye ibinezeza. Mugiye no gukomagira Ami waranyiguriye wasubije gusenga kwanjye mana we. mugiye no gukomagira gukomagira Ami waranyiguriye wasubije gusenga kwanjye. mugiye no gukomagira Ami waranyiguriye wasubije gusenga kwanjye mana we. Igihe nagukomagira Ami waranyiguriye wasubije gusenga kwanjye mana we. Haleluya. Haleluya, Komere mukongo mana. haleluya. Ni grand frère. Haleluya. Grand frère. Hari igihe kurimba nyuma ye nyine biza bigorana kubera ko n'umuntu uri hejuru cyane. Tuzamura amaboko heke. Ugitabo c'ubwami handitsemo amazina Abeli na Enoki, Aburahamu na Mose. Handitsemo abahanuzi n'intumwa 12 n'abahowe yazina nanje wanyanditse Yesu we Yesu mwana w'intama nanje wanyanditse Yesu we Yesu mwana w'Imana nanje wanyanditse Yesu we Yesu mwana w'Imana nanje wanyanditse
abamukunda twaba turiwe cyangwa twarapfuye tuzahindurwa duse nawe duse nawe duse nawe. Haleluya haleluya tuzahindurwa duse nawe. Yesu mwana w'Imana naje wanyanditse. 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 Abamukunda twese abamukunda twaba turiwe cyangwa twarapfuye tuzahindurwa duse nawe duse nawe duse nawe. Zamura amaboko aheke. Haleluya haleluya haleluya. Nashafite umwanya uhagije turanga sebe turiza mugenzi wawe mubwire ngo uzohindurwa use na Yesu. Haleluya. Mane himbazwe. Naringize ngo nsaba abantu bicaye hariya mu zubahiro zanyu twokwegera nk'imbere kugira ngo dutaramane twegeranye. Umuntu ubona imbere ye nta muntu wicayemo mu zubahiro zanyu ndabasabye kugira ngo twegerane niko kwiza. Hari igihe usanga kino gihanda arico kigize cyane kandi namwe tuba turi kumwe. Haleluya. Siko yeme mani bawo mugisha. Note niyo Wimbazwe Mana Yesu. Haleluya Yesu Kristo. Nawe twirigiye Mana. Tugushimira. Baba we baba we. Haleluya haleluya. Ai. Iyo yonyine yo kwizerwa. Iyo yonyine yo kwiringirwa. Ivuze biraba yategeka bigakomera. Ivuze biraba yategeka bigakomera. Iyo yonyine yo kwizerwa. Iyo yonyine yo kwiringirwa. Iyo yonyine yo kwizerwa. Haleluya haleluya. Iyo yonyine yo kwiringirwa. Ivuze biraba Mana we yategeka bigakomera. Iyo yonyine yo kwizera. iyo yonyine yo kwiringira. iyo yonyine we yo kwizera. iyo yonyine we yo kwiringira. Yo
izagikora ntawayikoma mana we ntawayikoma mu mukora we icyo yavuze yo iyo mana no kugikora izagikora ntawayikoma bimazwe mana icyo yavuze bimazwe yesu ntawayikoma icyo yavuze Imani himazwe hawe nukuri nawe tuzamura ibiganza twese hawe ayi mana we twongera kandi hawe turasubiramo awakoma imana mu nkokora nawe nukuri icyo yavuze ibihe ndashobora gukura w'icyo yavuze iyizimenyi herezo kandi ihagaze nitangiriro muhumure ufite imana ikomeye idashobora kwirengagiza amarira yawe icyo yavuze ntikigira gute niba hari icyo imana yavuze ku buzima bwawe hagarara ku musozi dukurizo ipfa kuba ariyo ihora ariyo kwizerwa ishobora kwivuguruza dukurizo komari bana mashi subizamo dusubiramo gutyo nitumara dusirimbe imana ibaha umugisha mumeze neza awayikoma umukura icyo yavuze mana we no kugikora mana we uhimbazwe awayikoma
Imana ihimbazwe icyo yavuze no kugi tuzamura ibiganza twese hawayiko Hallelujah, Yesu. Lobe ideva icyo yavuze hayiwe baba we turasubiramo kandi hawayikoma nukuri nawe hawayikoma uhimazwe Mana we icyo yavuze ayiwe baba we nagira ngo mbasabe umuntu utagwaye umeze neza yiterere yiterere kuko ni ikimenyetso cyiza cyo gushima Imana kandi no kuyihimbaza. Bibiliya iravuga ngo yaturemeye kuyiramya no kuyihimbaza, siko anko umuntu wese umeze neza subiremo gato yiterere. Ni byiza, Imana irabikunda kandi Satani nibyo yanga. Ukeneye kumunezeza se uguma aho uri ko ndavugaga Satani. Mureke twese, niba ugwaye ni amahoro kandi niba utarafatwa nabyo ni amahoro. Hari igihe umuntu nyine bataragera mu materaniro, ariko umuntu wamaze kugeramo neza subizamo. Imana ibamugisha kuko mugiye kubikora. Hawayikoma mumokora icyo yavuze ntakugikora izagikora. Hawayikoma Imana ibaha umugisha nombepa icyo yavuze. Mana we ni wowe tutarabiye, Mana we uhimbazwe Yesu we. Hawayikoma icyo yavuze. Ai baba we, baba we twese Satani yahwereye kubera ko twese duhimbaje Imana kandi naguma hwere. Tsindwa daimoni aguma hwere. Mana yaje subisamo. Hawayikoma mukokora Imana ihimbazwe. Imana
Imana ibaha umugisha. Imana ibaha umugisha. Kandi Imana ibaha umugisha. Haleluya. Tuzamura amaboko. Sitafa moyo ninajua wewe uliniita mwaminifu, kazi uliyoanza maishani mwangu, nakuamini utaimaliza. Hari indirimbo basavye igisirimba urwo rutare. Urwo rutare niho nzubaka iyo nzu. Ako yemwe Imana. Nukuri Imana ibaho umugisha. Ko mwatunejeje. Haleluya. Tasho mfite nuba. Ariko Imana yo mwijuru ibaho umugisha. Baho umugisha. Ino papa. Uhagarare itegereza agakiza muzaniye, urambuye ukuboko k'uburinzi kuri wowe, dore mugize urutare zubakaho inzu yaje. Uhagarare itegereza agakiza muzaniye, ndabuye ukuboko k'uburinzi kuri wowe, dore mugize urutare zubakaho inzu yaje. Kuri urwo rutare niwazubaka iyo nzu we, kuri urwo rutare niwazubaka iyo nzu, kandi we Kandi amarembo y'ikuzimu hasigara bimazwe Imana umuyaga wishuye uzigera bimazwe Imana we, kandi amarembo y'ikuzimu hasigara umuyaga wishuye uzigera
Tawala, tawala. Tawala, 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 tawala. Tawala, tawala. Yeah.
muhagarare hano muhagarare hano neza oya mujipange sawa sawa mumeze neza Bwana asifiwe sana titwoheza Yesu icyubahiro haleluya haleluya noneho umuntu wese asirimba kanuye areba yego abantu muri kwiruka hano mubigabanye mu izina rya Yesu n'abantu muri gusimbuka murebe mu kanure hanyuma nzu bakandireho bano bahungu accompagnement zo
imbere y'umugisha mwinshi ntabona uko nasobanura urukundo rwe ntarwumvise rungeze ku mutima numva imbaraga nyazo zibohora mubwira shira amanga umwami ni mwiza pe aruhuka umutima mubwire ye gutinya umwami ni mwiza pe aruhuka umutima. Haleluya! Mwami ni mwiza pe, ni mwiza pe, mwami ni mwiza pe, ni mwiza pe, yarababariye, yarababariye, yarababariye. Wasura mukuna, mukuna. Hallelujah! Mwicare. Reka ntange haleluya mwicare. Ntange haleluya. Tuzamure data icyubahiro. Haleluya we! Hey! Hey! Kuri stati yanje. Kuri stati yanje. Nanditse uyu mwaka. Napole. Uyu mwaka ni umuvuduko. Imbaraga zanje zose ngomba kuzishora muri mwaka. Tuzamure data icyubahiro. Tela fora de la revisación de la. Tuzamure data icyubahiro. Hallelujah we! Hey! Hey! Kongera tuzamure data icyubahiro. Tela bini zala bari de zala garde. Tambrinación de la de zala bar. Ilwanye diza na cartación de la bere. Tuzamure data icyubahiro. Uwo mwami arabikwiriye. Hallelujah we! Hey! Hey! Musamara rizandiko sumukunzi we murinde ya misemburo yikigiha. Zamura amaboko duhe Yesu icyubahiro kandi. Iyi ndirimbo kunda ahantu habanza baravuga ngo kumenya umukiza Imbere y'umugisha ibereye umugisha mwinshi ntabona uko nasobanura. Aravuga ngo urukundo rwe ndarwumvishe ugeze ku mutima rungeze ku mutima ndumva imbaraga nyinshi nyazo zo zibohora. aruhuka umutima aruhuka umutima mubwira shira amanga umwami ni mwiza pe aruhuka umutima mubwire ye gutinya zikombe zikize Tima seveiya zoferari. aruhuka umutima mwami ni mwiza pe ni mwiza yarambabariye mbese uramukunda ndamukunda mbese uramukunda ndamukunda. Mureke twakirane. Mitume wake Mwokozi walipojazwa na Roho walitenda mambo yote kwa ushirika
mizigo yao walitumue kama ombi na vitu vyote wakichukuli mizigo yao tuwe pamoja wakiso tulijenge kanisa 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 tuwe tulijenge kanisa tuwe pamoja wakiso tulijenge kanisa tuwe tulijenge kanisa tuwe pamoja wakiso tulijenge tulijenge kanisa pamoja wakiso tulijenge kanisa pamoja wakiso tulijenge kanisa meruka navuze ngo ntimuze sinzi iyo mwaturutse aho igisirimba nico cambere cyane
Pastor Kado yaravuze ngo kizacihahaza mu materaniro. Amen, hallelujah. Hallelujah. Pastor wazayo ni w'Irwamagana. Umesize yaranejeje. Yaravuze ngo abantu batangira bavuga ngo nibyo umubiri. Ngo bakabona amatokeo nyuma. Mugumaho. Amatokeo. Kana avuga ijambo araranezeza arambwira ngo ntibakaguca intege ngo mwasira imbere mu mubiri ngo kuja mu kabari ngo woza n'ahana ukomeze ngo amateke nyuma. Amatokeo nyuma. Hallelujah. Amatokeo nyuma. Akaza kuva. Twatangiye gusirimba kera tutavyumva. Tugenda nyine buke. Imana igenda dufatira mu gisirimba. Bamwe babura abavyeyi bari bato. Uhereye kuri nje uyu. Namana gusirimba ndi muto. Igisimba kiramfata. Secondaire kiramfata. Muri internet kiramfata. Amatokeo nyuma. Ingaruka zo gukizwa. Ingaruka zo kuba mu nzu y'Imana. Hallelujah! Amatokeo nyuma. Kudanjiga ngo wite fresheri. Abanaziri. Ni tangazo nababwiye hamwe n'abandi basore twumvikane. Ukugangiye kusoza. Ndabasomye cyane tukagusa gitowe ni muranicara. Amen, hallelujah. Nabwiye bene data dufatikanyije umurimo w'Imana. Ntukaze mu nzu y'Imana. Waje usa neza, uzaze uve mu rugo usa neza. Ariko nugira mu nzu y'Imana. Usirimbe utahe wahinduye isura yahindutse. Uramye ukoresheje umubiri. Kuramya ni kwinshi. Watanze ituro, wafashije abakene, wagaburiye abakene, uburamije Imana, ukaramya ukoresheje umubiri. Amen, hallelujah. Wakoresheje iki? Umubiri. Muri Zaburi haravuga ngo akanwa kanjye kazavuga ishimwe ry'Uwiteka. Ngo bafite umubiri bose. Kibano ko ndugusirima mukaza. Sinsubira none. Amatokeo. Amen, hallelujah. Mwari tugera mu ijuru ngo zatubaza hari ibintu bitanu ngo Imana izobaza abantu. Izobaza ngo se amafaranga watunze wayakoresheje iki? Ikubaza ngo se umwanya wagize wawukoresheje iki? Ikubaza ngo se imbaraga wari ufite wazikoresheje iki? Hallelujah. Izakubaza ibintu imbaraga ufite. Simvuze ngo wenda ngo usirimbe nkuko ndi gusirimba, ariko nawe mu mbaraga zawe arico gukora kugira ngo uhimbaze Imana. Siko bimeze? Kandi gusirimba ni sawa kabisa. Amatokeo nyuma ako pasi yarangaguye. Imana mumugisha n'amahoro kabisa. Amen, hallelujah. Amatokeo nyuma. Uririmbe waririmbira mu mubiri, waririmbira mu mwuka. Wowe gusuririmbe amatokeo ni nyuma gusa. Iryo jambo ravuga ngo ibikorwa biza nyuma, sibyo?
resulta y'ibyo uri gukora biza nyuma, nyine ubibona nyuma. Wowe ririmba gusa amatoko ni nyuma gusa. Izaduhemba iyo Mana, izaduhemba. Imana izaduhemba. Okay. Sigaje iminota mike. Nabwira cyanditswe kiri ku mutima. Niturangiza twumva umukozi w'Imana. Amatoke. Udusirimba abana bazasirimbe. Uzuririmba abana bazaririmbe. Uzubwiriza abana bazabwiriza. Amatoke ari hariya kabisa. Yego nukuri kw'Imana. Bazaguseka. Sinzi abansetse ko bangana. Kuma ntangiye gusimba ndi muto. Ariko amatoke narayabonye. Ibyo simbyitayeho, wanseka, wamvuga, nazinga ipantaro nkayigeza hano ukamvuga. Yematoke ndabizi. Ngo nakira ikingo ngo arabizi. Okay. Muri Luka ibice 11. Ibice 11. Wacera mpa iminota myinshi ndayanga. Ngiye nko kuyemera. Ariko ntago nyirenza wa. Nama iminota myinshi ndayanga ariko numva kera na hari ikirere. Vuga ngo hari ikirere. Hari ikirere kabisa. Haravuga ngo muri Luka igice 11 Yesu yigisha abigishwa be gusenga. Nuko ari ahantu hamwe asenga, arangije umwe mu bigishwa be aramubwira ati, databuja twigishe gusenga nkuko Yohana yigishije abigishwa be. Arababwira ati, nimusenga mujye muvuga muti, data twese izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze. Amen. Haleluya. Turi kumwe. Ngaho muzamura amaboko tureko turi kumwe. Mwebweho muzamure ndebe. Abe maremare mu ndebe. Nje pastor wanyu mugomba ku. Haleluya. Gora ahantu hamwe Yesu asenga. Arasenga umwigishwa abanza aramureka arasoza. Agisoza gusenga gutya. Umwigishwa aramwegera aramubwira ati, databuja twigishe gusenga nkuko Yohana yigishije abigishwa be. Uzusaba Imana ikwigishe gusenga. Kuko ushobora kuvuga ibyo utazi ukanasenga nabi, ariko ujye ubwira Imana ikwigishe gusenga. Hari indirimbo iba mu gushimisha sinyizi ivuga ngo njya ninginga Imana unyereke Yesu. Fura fata mikrofoni papa. Fata mikrofoni kazi. Yes. Njya ninginga Imana unyereke Yesu. Arangije aramusubiza aramubwira ngo nimujye gusenga mujye muvuga muti, data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryonyine ryubahwe. Izina ry'Imana ryubahwe. Kandi izina ry'Imana rigomba kubahwa. Amen. Haleluya. Imana igomba kubahwa. Ugomba kubaha Imana mu byo uvuga, mu byo ukora, mu ngeso zawe ugomba kubaha Imana. Ntukabeshere Imana kandi Imana itakubwiye itavuze. Ngo Imana irambwiye kandi itakubwiye. Izina ryayo ryubahwe. Amen. Haleluya. Ngo Imana iravuze itakubwiye. Ujye ubesha umuntu ukamubeshera mukajya mu rukiko ati vuga ibyo wavuze. None Imana ni itazokubaza ngo ese vuga ukuntu wambesheraga mwisi. Izakubwira ati vuga. Wamura ngo navuze ntakubwiye wambesheraga imbere y'abantu. Data twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Aho ngaho tuhageze, Imana idufashe tudutinya izina ry'Imana. Tukavuga Imana mu binyoma, tukavuga Imana tubesha, tukavuga Imana mu nyungu zacu bwite, ahubwo twige kubaha Imana. Tukavuga ngo Imana yavuze itavuze. Haleluya.
hari inshuti yanjye yapfuye yitwaga Mucuranyana. Icyo gihe twari dufashwe mu isoko y'ubutabazi n'abanyamadarene hano. Ndakwishimiye mama, ndagukunda kandi cyane, ni umubyeyi wacu watureze. Arambwira none icyo gihe twari muri network ikomeye, akanjyana ku ruhande kuko twarakundanaga cyane, akambwira ati gato ntukavuge ngo Imana yakubwiye ngo itakubwiye, ntukavuge icyo kintu. Uretse ko nyine ifishi yanjye bakure neretswe rimwe mu 2007 n'ubwo rimwe gusa sindasubira kwera. Data twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Haleluya! Izina ry'Imana ryubahwe. Imana iravuze itavuze, kandi ukavuga ukabesha nyine bimwe na bimwe nyitakubwiye. Imana ntabwo yikubwira koko izaba yakubwiye, ako nitakubwira uzuceceka tukabeshera Imana. Izina ryayo ryubahwe. Ntukarahira Imana mu binyoma, ntukarahira Imana mu nyungu zawe ubwite kugira ngo werekane abantu ko ari ukuri, ibyo uvuga ari ukuri, ubihagazeho. Murahira Imana mu binyoma. Izina ry'Imana ryubahwe. Niko yamubwiye, aramubwira ngo nusenga ujye uvuga ute Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Amen, haleluya. Arangije amubwira hasi, aramubwira ngo ubwami bwawe buze. Ndakubusa mfite ndangize kabisa, ubwami bwawe buze. Ese iyo ugiye gusenga uzusenga gute? Uzusenga gute? Reka nkubwire, ngize iminsi nicara kuri televiziyo ndi kureba uburyo Perezida Nyakubahwa azasura uturere n'uburyo akemura ibibazo byo mu turere by'abaturage. Iyo umuntu apfuye kumugera imbere kiba girangiye. Umwe yaramubwiye ati Data Nyakubahwa Perezida w'igihugu, kuko ngeze hano kirakemutse. Haleluya! Kandi nuko nyine cyama gikemuka. Yamubwira ngo byagenze gute? Ngo byagenze uku nuku. Ninde wavuze nyuma? Ninde wikubwibyo? Ngo ni meya. Meya ari hehe? Nahaguruke. Arahaguruka. Ati ngwino hano. Sanga meya. Aramusanze. Atuve hano cakemutse. Meya gikemuce kibazo gikemuke. Induru ziravuga. Ubwami bwawe, ubwami bw'Imana buze kugira ngo ibibazo byawe bikemuke. Amen, haleluya. Ubwami bw'Imana buze. Zakayo yumvisha amakuru ya Yesu, agira amatsiko yo kumubona. Kandi Zakayo yari umuntu mukuru, yari umuntu ukomeye, yari umuyobozi, yari umukire. Agira amatsiko, aravuga ngo reka njye kureba Yesu. Nyine bibaramugora kubera ikibazo nyine c'abantu bagufi, nyine biza bigorana. Iyi nama yo kuvuga ngo kanurira igiti byibuze ndebe ko namureba. Yuriye gutya Yesu ahagaze, ahanyuze ahageze, abona umutima wamushatse, abona umutima wagerageje gushaka ukuntu wamubona, arareba n'ukuntu yuri na force physique. Haleluya! Force physique akoresheje yabisiganya biranga, aragerageza biranga. Abonye igiti, umutima namwe ati urira igiti, utitangura umukire, utitangura umukoresha w'ikoro, aruriragera hejuru. Ageze hejuru aramureba neza, akiryamaho. Ati ndakureba. Habe nubwo bavuga ngo uresha nawe umuntu bavuze ngo ni muremure ku isi yose. Uwo nguwo ntabwo ari bunkingirize, ndakureba neza ukuntu ndakubona kabisa. Yesu ahageze gutya aramubwira ati Zaka, ururuka n'ukuri, iwawe turasangira ubwami bwanje uyu munsi urataha iwawe. Amen, haleluya. Amen. Ubwami uyu munsi urataha iwawe. Zaka ngo yururuka vuba ngo mwakira anezerewe. Arangije barajyana bashike. Urumva ko nyine yabwiye umugore ati kora uko ushoboye, ibintu byose bigomba kuboneka. Yesu yaje. Ibintu by'imifungurure, ibintu by'ibiryo nk'ukuntu byo bundi Diamant twakiriwe mu rugo, twarariye nyine abatinze kuje niba bagize, ariko twarariye kabisa. Agaburira abigishwa be na Yesu, bararya wenyine mu mutima yumva hari ikintu gikubise. Aravuga Mwami, umuntu wese narenganyije ndamukubira kane, kandi
kimwe cya kabiri cy'ubutunzi mfite. Yesu se yigeze amubwira ngo atura? Yakiriye iki? Yakiriye ubwami bw'Imana. Amen, haleluya. Yakiriye iki? Ubwami bw'Imana. Nusenga ujye uvuga uti data twese mu ijuru, izina ryawe, ubwami bwawe, kandi kwakira ubwami bw'Imana egare gusubizwa ibintu byose bibirangiye. Ibyo murabyumvishije? Munagatahana. Ntukajye gusenga ngo ugende ufata iminsi 3 ku musozi, ngo ugende hejuru y'umuntu gusa ngo usengere umuntu ngo ma uyu muntu arangoye, uyu muntu munkureho, uyu muntu mwice, uyu muntu mugire gute. Oya, watakaje umwanya. Senga Imana ati Mana ubwami bwawe nibuze. Afere yonyine irikore, Imana yonyine kuza byo nebirike muri byonyine biratungana. Wisenga ati uyu muntu nava impande, uyu muntu reba ukuntu mwaranja. Oya, ukuntu birivuga umwanzi wawe ngo nagira inzara ngo umugaburire, ngo nagira inyota ngo amazi yo kunywa, buri kintu cyose ukimukorere. Uko nubigenza gutyo uzafasha imbabura yaka cyangwa gazi, wamwifungura ni gazi yose yamushaka kumwe. Haleluya. Nasonze umugaburire, nagira inyota muri cyo kunywa, nabura umwambaro umuha mwambaro wo kwambara. Nubigenza gutyo ako ntabwo yigeze avuga ngo musengere ngo apfe cyangwa hure n'ikindi kibazo. Ntabwo ariko Yesu yavuze. Yesu yaravuze ngo ubigenze gutyo. Nukabusenga rero usenga amatambi, senga ukurikije ijambo ry'Imana. Imana ibafashe. Amen. Nabihebya ntandukanya nayo. Nibyo nitabibi bizanisha ibyiza. Nabihebya ntandukanya nayo. Nibyo nitabibi bizanisha ibyiza. Imana niyo buhungiro nizeye, n'igihome cyanjye niyishemo. Nasanze ariyo yonyine wizera by'ukuri, singorwe n'isoni. Imana niyo buhungiro nizeye, n'igihome cyanjye niyishemo. Nasanze ariyo yonyine wizera by'ukuri, singorwe n'isoni. Hari umugisha umwe nabonye, hari umugisha umwe nabonye munsi y'ijuru, wonyine uticuzwa. Nukumenya umwana w'Imana, nukumenya umwana w'Imana by'ukuri, ndetse no kumenywa nawe.
Yesu. Nanyuzwe n'ubuntu bwawe. Barikiwe n'isa. Uhimbazwe. Zima iwe mano. Twabivuga tuzamuye ibiganza. Ibyiza Hallelujah. Ashimuo wambambiwe wangisume mana. Ashimuo wambambiwe wangisume mana. Ashimuo wambambiwe wangizumweni mana. Hashimuo wambambiwe wangizumweni mana. Hashimuo wambambiwe wangizumweni. Uhimbazwe Data. Asimwe, asimuo, wambambiwe, wangizumweni. Asimuo, asimuo, wambambiwe, wangizumweni. Asimuo, asimuo, wambambiwe, wangizumweni. Asimuo, asimuo, wambambiwe, wangizumweni. Aiwe, asimuo, asimuo, wambambiwe, wangizumweni. Asimuo, asimuo, wambambiwe, wangizumweni. Asimuo, asimuo, wambambiwe, wangizumweni. Aiwe, asimuo, asimuo, wambambiwe, wangizumweni. Aiwe, asimuo, asimuo, wambambiwe, wangizumweni. Sinzahwema kwamamaza ko wampinduye uw'agaciro, wandemeye amahoro n'ibyishimo ubuzima bwa. Sinzahwema, sinzahwema kwamamaza ko wampinduye, ko wampinduye uw'agaciro, wandemeye amahoro n'ibyishimo ubuzima bwanjye. Sinzahwema kwamamaza
Hallelujah. Yesu ashimwe. Amen. Tuzamure Imana ibiganza. Hallelujah. Oh, hallelujah. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Umetulinda. Amen. Umetulinda. Amen. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Unatupenda. Amen. Unatujali. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Yesu. Hallelujah. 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 Reka subiramo gutyo gusa n'indangiza iwacu akomeze. Ibyo Imana yakoze ni byinshi. Hallelujah. N'ibyo ikomeje gukora ni byinshi. Ibibi ni byiza, ibibi twahuye nabyo. Ibyiza twahuye nabyo Imana yarakoze. Kubera ko yakomeje kubiye kwizerwa mu buzima bwacu bwa buri munsi. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Umetulinda. Betulinda. Amen. Umetulinda. Betulinda. Amen. Asante Sante Yesu. Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Unatupenda. Natupenda. Amen. Unatujali. Natujali Baba. Amen. Asante Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Warakoze data. Amen. Unatupenda. Natupenda. Amen. Unatupenda. Natupenda. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Umetulinda. Amen. Umetulinda. Amen. Asante Sante Yesu. Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ah. Bwana sifiwe sana. Amen. Tuzamure Imana amaboko. Hallelujah. Amen. Ndanezerewe cyane. Hey! Umuntu wese wavuye i Nairobi atambuke hano. N'umuntu wese wakandagiyeyo agiye muri gahunda ze. Utambuke hano. Bwana sifiwe sana. Dusabe n'abantu dusabe n'abantu bakeya batubakingira ndaririmba indirimbo iswi. Hasigaye duhimbaza Imana twicare. Tuzamure Imana amaboko. Muntu wagezeyo akandagira yagiye muri gahunda ziwe mutambuke. Yes. Hallelujah.
David niwe utaragerayo. abandi dusaba abakobwa nk'abangahe batubakingira gusa gatoya kunda back up cyane tuzamura imana amaboko haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. hey hey amen Amen. mwamaze kwipanga neza turanga baragazawe mana we sigize umwana w'umuntu zimuri imisozi yananiranye zirema n'ibidahari bigafatika baragazawe mana we sigize umwana w'umuntu zimuri imisozi yananiranye zirema n'ibidahari bigafatika baragazawe mana we sigiza abana b'abantu zibura imisozi yananiranye zirema n'ibidahari bigafatika baragazawe mana we sigiza abana b'abantu zibura imisozi yananiranye zirema n'ibidahari bigafatika baragazawe mana we sigiza abana b'abantu zibura imisozi yananiranye zirema n'ibidahari bigafatika baragazawe mana we sigiza abana b'abantu zibura imisozi yananiranye zirema n'ibidahari sasa tuinyaza barambuka Zazuye Lazaro Amazimisi Sasa tuinyaza barambuka Aye Zazuye Lazaro Amazimisi Sasa tuinyaza barambuka Zazuye Lazaro Amazimisi Sasa tuinyaza barambuka Zazuye Lazaro Amazimisi mumba Iyo mana yonyine Imbaraga isi yose yubahe Iyo mana yonyine Imbaraga isi yose yubahe Isi ni ntebe y'ibirenge Nibwo buturo bwayo Isi ni ntebe y'ibirenge Nibwo buturo bwayo Yaremye umuntu mu mukungugu Yaremye ibiya bigenga we Ayiwe Joro n'amanywa iyo yabishizeho Ukuboko kwawe ni kube kure yacu Bana kure mw'ibyiringiro bica kuba kwizera Ukuboko kwawe ni kube kure yacu Bana we kure mw'ibyiringiro bica kuba kwizera Ukuboko kwawe ni kube kure yacu Bana kure mw'ibyiringiro bica kuba kwizera Ukuboko kwawe ni Mana we Ibyiringiro bica kuba kwizera Ukuboko kwawe ni kube kure yacu Ayiwe kure Ibyiringiro bica kuba kwizera Ukuboko kwawe ni kube kure yacu Mana we kure Ibyiringiro bica kuba kwizera Ukuboko
ukuboko kwawe nikube kure yacu mana kurema ibirindiro bishya kuba kwizera ukuboko kwawe nikube kure yacu mana kurema ibirindiro bishya kuba kwizera turemere ibyishimo yuzuye turemere umunezero wuzuye turemere ibyishimo yuzuye Jehova Rafa ni wowe mana twizeye Jehova Rafa ni wowe mana twizeye Jehova Rafa ni wowe mana twizeye turemere umunezero wuzuye twishimire kuko ari wowe mana tuwe twishimiye kuko ari wowe twishimire we twishimiye kuko ari wowe twishimire we twishimiye kuko ari wowe twishimire